Khajani poito khlani rok sing God's moral attributes ebakhe kaituni sosoritro te nitirok notui siringlai tongmani sing kaitro kahamni simi kaitro khairok nai aborok notui siringlai kya aboni bagai kaitono hambai sing tini God is jealous ebakhe kaitorongkha risiganang kaitor aroni simi sakangai thanglai nai kaituni joto sosoritrok no sing kahamke saimanani nangsugo hinke se sing kaitor bai himi thangi mannai te kaitono kha hamriui tongai mannai kaitor bono karei te kubun khorosa sukno monke abono puilao tonikhe kaitor joli jago kaitor takjak matanyo hamjagya te takjak matai bai kiringjak jotono bo hamjagya bo selengjago kaitor se hamjagya ningle hamjago hinke ning soi soi khede kaitono bokha beraui tongkhana monui tongkhana Paul Corinthian mothano sawo norok takjak matani aroni khardi hinai pia baksa baksa sak sak no poito khlaina hinai sanairok takjak matani arose thanglai tonglayo sijak tongo 1 John chapter 5 verse 21 angsarok norok matai mang takjarok bai huske tongdi tamni bagui husongde hinba kaitor sajagene bagui no nabla ning o takjak matani ganao thangile tamo husongmani de klai khana jingjephro motharogo program rogo borok komnogo apursini kha bai mahayongo wansuk to mahai ongya hinke tongthogi hai ongo sing poito khlani rokno mothao eba program rogo thangna suk joratoi thangi mania omai khe Christian program rogo sing gobang kok thangnani ajugi setongdi kho kaitono poito khlai rokno tlangibo manya mankhebo belai no rare case sing saksakno Christian hini sanai rok sini bakhani duganno belai no kwarkhe khulukjak borok bai kaham hinjana bagai bai rok bai kaham hinjana bagai sing sini poito bai compromise khlai payo aw kaham hinjana to nango phia poito no compromise khlaiya kaitoni mokolo abo kaham se ongi maya baksa baksa Christian no kubun matani puja rogo mela rogo belai tongthogoi gurukjak nugo borni khulumau khe borok khabasari ui mano borok kabang khe phunugoi khatong thogri ui utsaho ui mano yangkhe mothao program rogo hinke sing khabasari ui manya utsaho ui manya singke sawo ang mata je khulumba hinai mani kombai mano bai brok bai se phayo dukan cheri hinke ba phani nyuta hinai sawo te abo bai tamong khaba hinai sawo khajani tahokte boksong omhaino hinke norok bokai tono khulumui tong norok sase saimanya ko kathar elambago tamosa phaidi singnai lenu nahom ekni dui subreng ongkha risiganang kaitor yagul sunai kaitor subreng ongkha yagul sunai tei thamsi ganang subreng bini kena ari rokno yagul suo tei bini kebengnai ari rokni banta thamsi rok khati ui tono subreng kaitor belai no kathar belai no klima singja bori singanang ongmani bagai takjak matai no eba soite no khulumnai rokno kaitor yagul sunai borok no kaitoni ari rok tei kebengnai rok Joshua 24 ni 19 Joshua porno hai hini saka norok subreng no moni mangla tamni hinba bongkha kathar kaitor bori siganang kaitor bonorok ni sumsok bai sayano nakargla singtola pori thangke takjak matani kokno tui samani nugo khajani bayrok monmani tamno hinmale ang surrender khlaikya jotono ang manika subrayung sini bagai khlaimani joto ang poito khlaikya eba joto ano influence khlaikya thuibo thangibo ang bonino hinmase hake takjak matanyo kitingjak je program rogo norok poito khlainero thangmani abo kaisa monmani kaisa influence chongmani o influence tamo hinmale ibono jora salabai buri bai malanyani savings khlainani income khlainani naithono phungnani gobangma takjak matanyo kologo tongoi soijan kani samong khlayo kaisa hinke bokti ekdom khulumri uitonnani satrai sogri ui samong snamri uitonnani te kaisa hinke khulumya group phia aborok lubi eba lupcha group baksaba buri jalani bagai baksaba samuni bagai manini bagai rangni bagai mungsaike mungsa hal hal ongnajak aboni bagai takjak matanyo khulumnai kaini group tongo kaisa ke directly te kaisa ke indirectly hakening bo group tong saksak no wansugui naidi aboni bagai kaito sawo norok takjak matanyo monto tui ano moni manglak tamni hinba bori siganang kaitor nono yakarglak risiganang tamno hin bujina bagai tabuk nomdi ani hik tong tui ang te khoroksa burini gana gurugui tongikya kok saya thikno haipano o kubun burini manirok phano tubukha abo ani hik saimankhe jolinai naislenai risiteinai singnai tamonoi ning o burini gana thang hamjagya hinke tamni boni manirokno tubu hamjagya hinke ani ansar kuriyongnai abo bosakni jolimung ongnai omhaike jingjephuru takjak matani gana gini thango gurugui phayo mani tubui phayo abo monmani no klayo sini kaitori sinango sing kathang kaitono khulumo
bojoli nai norok abono bahai pogoi thang kaitor belai khe selangjakmani jolijakmani naislajakmani ongkha takjak matai te bobai nangjak joto ning angse jeno selangjak manamjak o gana sura thangya ningle kaitini selangjakmani gana thangi phayo wanchogina di khajani bayarok jing bisikse saya bisikse tolaw kulugjak ani dini bagai tini sini dofa saimung nangjak kaitino kiriyani bagai kaitino saknangani bagai kaitino tamosa aje bijab 42 ni ato angno subrayung abuna animung ang ani singsasano bunyo eba ani lokmungno takjak mate noria ningle o takjak mate o thangai naithogri ui tongikha singsasa khlai tongikha kaitoni mung lobjana tuise samung khlai tei tongmani takjak mate no lobri ui tongikha chini risiganang kaitor bisikse jolijakna ningang tabupo kahamno tongo hinkhe kaitor jorari ui tongo bono khabai khokbai monnani serious ke khulumnani khajani bayarok kaitor chino sawo khardi takjak matani ganao ta thangdi bobai giringjak mungsao phano tagadaldi hini sawo kaitor chino kirinani kokno saya selangnani kokno se sawo 1 Corinthians 10 verse 14 Wherefore my dearly beloved flee from idolatry aboni bagai phaidi khajani bayarok kaitor jeno selangjak singbo selanglayano kaitor jeno naisilajak singbo naisillayano chingeba mothangkha buri sikla kathar abo subraji subai kainani bagai kok singi paijak jing jodi takjak matini program rogo thangke jisuno karei te khorok sabai gadalmani klayo ning pholabo buitala ongma klayo kaitor risiganang boni jolima kebo phano soimaglak aboni bagai kiridi khanangdi jisuni bagai tiar tongdi 2 Corinthians 11 verse 2 kaitor haike ang norokni bagai khasugo norogongkha buri sikla kathar hai borok khorok sabai bono kaina hinei ang kok singmani o borogongkha Kristo hambai dorongno kaitor hamari khlaitun amen harike singtabuk God is long suffering eba kaitor ongkha dojjo ganang kaitor abono tui siringlayano sijak tongo Numbers 14 verse 18 subrayongkhe doi jolia hamjakma kwbang saya bai deramano nakanai hinbabo sumso khlaimarno khe bufasongni sumsoni bagui bosarokni thanio kusungtham kusungbrui jora majra marinai tinio ang sumso khlai tongphano sakni musungtui tongphano kaitor ano buthari paiya bo nasingi tongo khaki filtung hini aile salbrum brum kaitor jolijaknai samung mangse khlai tongo haipano kaitor doi jolia siri kaitor ongkha khairokma kopulung kaitor boromannai asai khamjanai nakanai kaitor no ningtinio khaki filnase nango kaitor no nasingi tongo aboni bagai maika diari sao maika chapter 7 verse 18 kathang tongroknai bini borokni sayarok tei sumsorokno nakanai ninghai kaitor tei sabotong tei bo mol brum brum joli phlai tongya tamni hinba bo paiflaya khairokmano rina hamjago God is compassionate kaitor singno belai ke hamjago tei bo sini bagai khanango singno kogrimano bo pogoi thangya sijak tongo 1 Kings chapter 8 verse 23 Israelni sobrayong kaitor nokhabai ha sakao tei ninghai kaitor krui ningni borok bai nini samaino narigo tei borok khari sugui nini kok khanaoi tongkhe ning borokno nini hamjakmano phunugo sini kaitor pogoi thangnai kaitoria yakari thangnai kaitoria sini kaitor singno pogoi thangya tei yakari ria Hebrew 13 verse 5 sao ang norokno yase yakaira khise khibiya hinai God is great kaitorongkha kaham kaitorongkha mohan boni sramjak manirokno nugui sabose kaitorno kotor hinawi tongai mannai bo belai kotor ongsukmani bagino somsok ganangno hamjak sugui mano tei aboni bagai theibo mano 2 Chronicles chapter 2 verse 5 ang nok tangnani naimani khe kotorma ongnai tamni hinba sini kaitorle tei bebak matairokni slai torkugo kaitor o sangsani matairok khaya bo jotoni slai kotorse bo nini aroni mungsanarani phaiya mathangjak thong hinise bo phayo sikokle katchei buthanani tei sokomornani se phayo Psalms 86 verse 10 tamni hinba ningongkha kotor tei wanama singsa samuro khlayo ning simise kaitor kaitor simino wanama singsa samung khlaimano kuthuino mesannai kaitor simino o sangsarno snamnai tei sokomornai bo kaitor simino tamni hinba kaitor ongkha kotor tei bo simino kaitor
God is unsearchable. Kaito rongkha rohosomoi. Kaito no wansuk sini wansugui bo sing wansugui paimanglak bo bisike phanganang abono sing sawi paimanya bo asike kotor bo asike kathar sing abono bujewi paimanya bo bisik sijak abobo saimanya. Job 11 verse 7 to 9. Ning kaitoni kuthuk manirokno tiklaide mannoba kaplaisa asik jorano khlaimano honoi ning sawide manba. Sini kaitor bisike kuthuk bone wansuk marok bisike kuthuk abo kebo phano saimanya kaitono asik jorano khlaide hini kebo phano saimanya kaitorongkha paiflaya mol brum brum se bo belai khen kotor tei rohosomoi kaitor se. Abo nokhani silai se kusuk ning tamo khlaimannai ning morkeni thukmungno sokmani silai abo kuthuk yede. Abo o haktorni silai kotor tei twijlangni silai bo kwar kaitorongkha rohosomoi singbono bujiwi paimanya. God is true. Kaitorongkha kubui bota talsanai tei bandinai kaitoria boni aroni se kubui phayo tamni hinba kaitor sakse kubui. Jeremiah 10 verse 10. Phia subraingle kubui kaitor bo ongkha kathang kaitor tei mol brum brumni bobagra bo jolima baise bangla phayo bini jolimano dopharok soimanya. God is immortal. Kaitorongkha theiplaya bo agi bo tongo tini bo tongo khana bo tongnai bo mol brum brum ni simi tongo tei tongnai bo kathang kaitor se. Sijak tongo 1 Timothy chapter 1 verse 17. Mol brum brum tongnai bogra bo mol brum brum borijak thun mol brum brum singsasa ongthun bo theiplaya bo nukjagya bo simi se kaitor. Amen. 1 Timothy chapter 6 verse 16. Bo simi se thangblang khoroksa phano habimanya abotei ksango bo tongo khoroksa phano boronugya kho khoroksa phano bononuglak bo borijak thung bo mol brum brum kopla yongthung. Amen. Sini kaitorongkha tei thiplaya kaitor bo mol brum brum kathang tongnai kaitor se. God is incorruptible. Kaitori thanio mungsa saya kurui boni thani durniti kurui takjak matani thani barok mahai khuloma haya ahaino ereng erengya bono sing rang hadeui samung tiklai manya boni thani samung hamyarokni bagui sani manya bo kebo baifano onnai khlaya tamni hinba kaitorongkha saya khlaya kaitor. Romans chapter 1 verse 23. Borok kaitor thangblangno suryaoi borok thiblang haise eba toksa tokti hai eba waktok hai eba sibuk sindre haikhe takjak matarokno se surilayo. God is light. Kaitorongkha pohor je pohor bai manakma kharima thango somsok kurui ma ongo borokni sayono phangphangke phunugo kaitorongkha pohor. Isaiah chapter 60 verse 19. Saltei salonini pohor onglak horpinani bagi talbo tei nono pohor riglak phiaba subrayung se nini mol brum brumni pohor ongnai tei nini kaitono nini singsasa ongnai. Kaitorongkha mol brum brumni pohor bo simise singsasa bai kopulung kaitor se sini pohor hinke sing bahaike manakmao klai tongnai. John chapter 1 verse 5. Pohor manakmao piro hake manakma pohor no piria khlaimanya a pohor nongkha sini subrayung kaitor. God is upright. Psalms 25 verse 8. Subrayungle kaham tei soise aboni bagai bo somsok gnang rokno lama phunugo kaitor kaham tei soisa sukjakni bagai somsok gnang rokni bagai lama phunugui mano tamni hinba bo soi sasukjak. Psalms 92 verse 15. Subrayungongkha sutrang abono phunuknai bo ani holongthai bini thani saya kurui khajani poito khlainirok kaitorni thani mungsa saya se kurui bo soise bo kebo bai phano onnai khlaiya. God is immutable. Kaitor slaijagya bo jehai tong ahaino bo tau phano somsokno selangjago kisisa phano yakaririya. Malachi chapter 3 verse 6. Tamni hinba ang subrayung ang slaijagya aboni bagai norok o jakobni bosong taubo komori thangyako kaitor kebono pogoi thangya tamni hinba kaitor slaijagya bo kogri marokno samaitang marokno pogoi thangya bo slaijagya kaitor kebono pogoi thangya tamni hinba bo borogya bo kogri marokno samaitang marokno pogoi thangya bo slaijagya. Psalms 102 verse 26 to 27. Aborok bebak no komonai tamokhe ningkhe tongplainai aborok rihai kasam ongoi thangnai ning ri slaiti khe aborok no slainai tei aborok paibainai tamokhe ningle ahaino ahai tongo nini bisirok paiflaiglak kaitorongkha paiflaia aboni bagui boni hamjakmabo paiflaia tei boni jolimabo paiflaia abo mol brum brum
joto manirok komor thangphano slaijagui thangphano kaitorle tongphlainai bo slaijagia tongnai. God is consuming fire. Hebrew 12:29. Tamni hinke sini kaitor ongkha sokomornai horse kaitor ongkha paiphlaya aboni bagui boni hamjakmabo paiphlaya boni jolimabo paiphlaya abo mol brom brom khamui mang tongnai abo ongkha morke. God is perfect. Matthew chapter 5:48. Suknahani norni pha kaham ongtui norok bo katchui bohaino kaham ongdi sini kaitor simise jotto ni silai perfect te kebo phano sangsar ha ganangui perfect kuri bo kaitor simise khajani poito khlaini rok kaitono kosol kebo phano kuri bo saisungno te bono solnai kuri bono sangsarni matai rok bai hodarok bai bubagra rok bai te mungsa mani rok bai phano soi manya tamni hinba kaitor saisungse Exodus 9:14. Tabugle ang nini bukhao te nini selang rokni thani nini bor rokni thani beba kutung rokno reui rohor sinai hake o hasakao ang hai khorok sabo kurui hinei bebakno sawi mannai kaitor hai khorok sapano te kurui kaitor simino saisungse. Deuteronomy 33:26. O Jesron nini kaitor bai sunani khorok sapano kurui bondono subanani bagai nokhasakate himo te sumui rogo bini singsa sabai fan phairike sing kaitor bai himi thanglaeno bo bahai tamo singabono saiman khaba singba bai himi thangi manano boni thani bo sajak manotoi singba rogoi manlaeno kaitor norok jotono hamari khlaitun amen.